To, don atum non abang ke nanglitum aphan isi kepachiniji alam abang ke lalo dak, laso adim amen abang ason ho, sir? Paltan Bazar. Ha? Paltan Bazar. Oh, Paltan Bazar. Guwahati la Paltan Bazar along vanglo pudang di ho nanglitum 1000 alo punoi ma, 2000 alo punoi ma, 500 alo mane kusura kenangsot. Pulotangte nanglitum hedi ho. Mane kusura kelar athai dolo ladak abang ke mane lenlo kangni. Ko-an anlo pulotangte nangli ko-an ma kelarji de nangli ning hanglo. Neli nangpaklang-ikpo de. Mane dak abang ke kusura kelar adim lo, lahai lo jo. Jo, lahai ke. Mane ekdom apoisa abang hedi ho, ot krepo. Mane kusura dorkar, lahai pudangte di ho, ilitum ladak si mane kusura abang longlokpo. Jo, lahai ane kalang saide jo, lahai kangni pegan mane kusura kelar, mane kusura kechange adim lo, 500 punoi, 1000 punoi. Ko-an ma nanglitum mane kusura kelarji, jo lapu la baideo atum mane kalang saide lo jo. Hai na baideo? Kusura change kora jaga tate, yate, Paltan Bazar along. Lasi kadokave sitame mane lapu vanglo putangte kusura abang ke lari putangte dak masi longlap don atum. Jo. Lahai ke kalang saide lo, lahai kusura kelar lason dole he. Mane neli ta pini si first time lang mane ladak abang la, mane vangbom le he. Guwahati ta vangbomlo sitame lapunat abang ke pini si first time lang amat mane mahuhak lo mane confuse detlo neli ta laso alam abang ke. Mane ot krepo de. Mane di ot krepo poisa abang. Chori dun meme ma pe. Mane akimi kimi saide ji anta aban ot e. Aban abang ke ot e akimi saide ekdom he fresh fresh alo saide ladak abang ke. Sob ta lason saide lo ho panda jo. Phokep alo punon, dol hai akimi saide lo. Phokep alo, 2000 alo, 100 alo, 500 alo, tame sob akimi saide lo ladak abang ke. Longponpo nanglitum. Lasi nanglitum ta lapu la Paltan Bazar anat vang pulotangte nanglitum tame poisa kusura kenangsot putangte ladak le larpon ta choklo, thang alam avelo. Chinilo ke di, और कुछ सीखना है? और कुछ जानना है? Okay, kardom.